Thobela. Magageshu ke no nyaka no lemoša batho ba borena taba e nngwe bohlokwa she. Mo bophelong dilo tša batho ba bangwe ga di sepele gabotse ka lebaka la gore batho ba tšea nako ya bona e bohlokwa wa hwetša ba e fa batho ba ile go gore ga ba ne taba le bophelo maele jwale o tšea nako ya gago yela nkebeng wena o dira lo tše botse tša gago wena o gare o kgalana le motho mehle o kgalana le motho ga a fetoga o tšea tšhelete gago ya mafelelo o thuša motho o e leng gore ga a tikemišetša gore yena a thušagale o kgala ngwana mehle ngwana o ga akwe Magageshu e no ria dilo tše botse motho a bone dilo tše botse tšeo di dirang o tla kgona go bona gore motho la a sa netaba le nna o lebeletše tša bophelo ba gagwe so mo bophelong se ka tšea nako ya gago e bohlokwa wa hwetša e le gore o bapala ka yona o lebeletše motho o e leng gore yena ka bo yena motho ga a netaba ka tša bophelo ba gagwe so go bohlokwa gore wena o le motho o lebelele kudu gore o hloka eng o hloka maele ka bo wena o tekgale so le se ke la tšea nako ya lena e bohlokwa wa hwetša e le gore le fa batho ba e leng gore ga ba netaba le lena le tebelele Magageshu nako ya tsamaya bophelo bo tšwela pele matšatši ga a ema then go nyaka go bona gore modimo le badimo ba geno ba na le morero mo botse ka wena ke ge o ka tšea nako ya gago wa lebelela diphoso tša gago wa lebelela gore nka lokiša kae batho bao ba kgadileng o bonang gore ga bakwe bona ba tlogela ba leso wa tšwela pele ka bophelo ba tla re ge ba go bona o lokua pele ba bona mohlala o mo botse ka wena ke a leboga Magageshu di tlhokomele